Nyob zoo nawb yom, hnub no kuv yuav los tham txog ib qho xov xwm tshiab uas dej nyab Nplog teb. Qhov xov xwm no tshwm sim nyob rau hnub vas thib 3 lub 9 hlis xyoo 2019 no xwb. Qhov xov xwm ntawm no kuj yog cov dej no nyab kuj yog nyab rau sab Nplog qab teb, nyob rau lub moos Xais Phum Thoos, kheem Xav Vam Nas Khes no na. Tag nrho cov zos uas raug nyab ntawm no yog muaj yim lub zos. Cov tsev neeg uas raug txoj kev phom sij dej nyab zaum no, tus dej no kuj yog ib tug uas los loj heev, nws thiaj li phwj ua tau tej kev no tawg tag los mus nyab rau tag nrho muaj 301 tsev neeg no na. 301 tsev neeg ntawd tau txais txoj kev txom nyem heev li nyob rau lub sij hawm tam sim no. Qhov teeb meem uas dej nyab loj zaum no kuj yog los ntawm lub ntuj los nag loj heev li, los nag rau hnub vas thib 30 lub 8 hli los rau hnub vas thib 2 lub 9 hli no, yeej tsis xaus li. Yog li ntawd thiaj li ua rau tej niam dej loj nyob ze ntawm lub nroog no uas phwj tuaj, nws thiaj li los nyab tag tej vaj tej tsev no zoo li no. Tag nrho cov zos uas raug nyab loj tshaj plaws nyob rau hauv lub nroog Xais Phum Thoos ntawm no muaj tag nrho yog yim lub zos thiab 301 tsev neeg. Nyab tag nrho cov liaj cov av yog 5112 hec tas, ua raug puas tsuaj loj heev li nyob rau zaum no. Tsis paub hais tias tom ntej no seb cov dej no nws tseem yuav nyab mus ntau npaum cas ntxiv thiab, thiab nws ho yuav nqig mus li cas. Xws li cov zos ntawm no ces nws yog muaj lub zos Nas Kham yog 25 qhoj qhua los yog 25 tsev neeg no na. Ho txuas ntxiv no kuj yog nyab lub zos Phu Mab Txes Dis, yog muaj 10 tsev neeg uas raug nyab loj nyob rau zaum no ib yam nkaus thiab. Tsis tas li ntawd los kuj tseem muaj lub zos Taj Dej yog 54 tsev neeg no na. Lub zos no kuj yog nyab loj heev li thiab, yog 54 tsev neeg lawm, yog muab piv rau tej zos me ces yeej nyab tag nrho lawm na. Xws li tom ntej no kuj yog nyab lub zos Phu Thaj yog 32 tsev neeg thiab, 32 tsev neeg no kuj yog coob kawg nkaus li lawm thiab na. Lub zos ho los nyab rau lub zos Phu Xob Hmoos yog 89 tsev neeg, nyab ntau heev li na lub zos ntawm no, nyab 89 tsev neeg nkaus. Txuas ntxiv no kuj yog nyab lub zos Muaj Nqaij yog peb tsev neeg thiab, ua rau niam txiv pej xeem tau txais txoj kev txom nyem heev li. Ua rau lub zos no kuj nyab tsis tshua loj, ua rau tej kev kuj nyab mus dog dig li no xwb thiab. Lub zos kawg nkaus no yog lub zos Dos Tus yog nyab 20 tsev neeg. Phaum nag zaum no kuj yog los nyab ua rau niam txiv pej xeem tau txais txoj kev txom nyem ntau tsav ntau yam heev li. Tsis tas li ntawd cov zos uas raug dej nyab tag nrho nyob rau zaum no kuj puav leej muaj yog tib co niam txiv pej xeem uas los yog hais tias niam txiv kwv tij neej tsa Nplog tag nrho xwb. Phaum nag zaum no ua rau txais txoj kev phom sij loj heev li nyob rau lub nroog Xais Phum Thoos, kheem Xav Vam Nas Khes ntawm no. Phaum nag no ua rau niam txiv pej xeem tau txais txoj kev txom nyem mus noj mus haus los yog hais tias ua rau ib qho phom sij heev li. Tus dej no nws yog ib tug dej uas nyob ntawm ib sab kev no xwb. Tus dej no kuj tsis loj npaum li cas tab sis vim lub ntuj no los nag loj heev li, thiaj li ua rau tus dej no huam loj heev li. Nws thiaj li los nyab rau txoj kev no, los tshoob txoj kev no ua rau txoj kev no tawg tag zoo li no lawm thiab. Yog saib los lawm kuj yog ib qho uas txaus ntshai thiab muaj txoj kev phom sij heev li. Yog li no, kuv muab zaj xov xwm no coj los xaus li no xwb. Yog hais tias nej leej twg ho xav pom qhov xov xwm tshiab ntawm kuv, los yog nej xav paub hais tias tus dej no tseem yuav nyab ntau npaum cas ntxiv thiab, thov nej nias lub tswb nyob rau sab nram qab no, kuv yuav tso daim tsiab nyob rau yav tom ntej no nej thiaj tau pom. Ua tsaug ntau.